Nuummi Film Festival ippassaq ammaanersiorneqarpoq. Nunatsinni nipilersorluni sungiusartarfiit ilaat atorneqarpallaartorsuuneq ajorput. Anaananngoreernerup kingorna timersuleqqinnissaq ilaannut aamma ilungersunalaarsinnaasarpoq. Unnuk manna aallakaatitsinitsinni tamakkua paasisaqarfiginerusinnaavatit, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sammisat aatsaaginnaq taakkartukkakka pillugit maani aallakaatitsivitsinni pulaartoqarpugut, siullermik filmiliortartoq Anders Berthelsen, nunatsinni nipilersortartut kattuffianni siulittaasoq Kia Olsen, aamma timersortartoq anaanaq Rasmina Geisler. Tamassa. Siullermik Anders, illit filmiliortaravit, filmiliornerup una suna taamak nuannequtigitigigaa? Tassa unammillernartut taakkua tassami nuannarinerpaasarpakka, ingammik namminersortuulluni taanna ineriartorfiusarami ila. Taava misigisassarpassuit angalanerit arlallit, suliat assigiinngitsorujussuit suliarisinnaallugit taakkua nuannarisarpakka. Kia, illimmi nunatsinni nipilersorluni sungiusartarfinni atugassarititaasut ataatsimut isigalugit ilissi qanoq isumaqarfigaasi? Tassami soorunami nuna tamakkerlugu ilisimaqqissaanngilara qanoq oqqissaarnersoq. Kisianni taamaakkaluartoq nalunngisakka naapertorlugit imaattoq. Piffiit ilaanni periarfissat ajunngillat, ajunngilluinnartuupput neqeroorutigineqartut kommuninngaanniit. Kisianni piffiit ilaanni aaqqitassaasorujussuullutik, ilaalu immaqa aningaasartuuteqartariaqartarlutik. Immaqalu aamma ilai nipilersuutitigut kinguuttooqqasoq arlaqarlutik, piffinni assigiinngitsuni ilai nipilersuutit ajornerujussuupput, ilai pitsaasorujussuullutik. Taamaammat aaqqitassaqaraluttorujussuusutik. Rasmina, illit anaananngoreernerup kingorna timersuleqqinnialeravit, suna piumassuseq ilinnut ingerlatitseqqinnerpaanikuua? Ja, tassa imaattoq. Marlunnik erneqarpunga, taava ukiut 20 matuma siorna meerartaaqqaarpunga. Taava ukiut pingasut affarlu nikingapput meeqqakka. Taamaakkami assigiinngitsorujussuupput siulleq, aappassaanillu meerartaarama, siullermik meerartaarama holdini timersortarnikuuvunga. Taava taamaammat piffissara erninnut atorusunnerugakku allamik aamma timersuummik qinaasisariaqarnikuuvunga imminut paarerusullunga. Taava aappassaani aamma meerartaarama unamminartut aamma allaanikuupput, taava piffissamik, periarfissamik ujartuinikuuvunga taavalu tassa. Nuannersorujussuarmik ingerlanikuuvunga ulloq manna tikillugu timersorneqqaassagaanni. Assigiinngitsorpassuarnik misilittaasarlunga. Filmiliornerup silarsuani pisut unnuk manna aallarniutigissavagut. Andersi, illit filmiliortaruit pivisulersaarusiallu aamma maannakkut piareerluinnalerlugu. Illit siullermik filmiliortalernermi soqutiginninneq aallartissutigilaariarutsigu, filmiliorneq illit qanga soqutigilerpiuk? Tassa inuusuttuaraakka siullunga immaqa soqutiginninnera saqqummeqqaarpoq. Angaakkukka amatørkameranik ila nassataqaannavittuugamik, taava nuannarisarakka teknologi. Taava tassa immaqa 14-inik ukioqarlunga angaamma filmiliutiginnikuusaa pigilernikuugakku, taava tassanngaanniit arriitsuaqqamik aallartikkiartuaarpoq. Soorunanngasimalaariarluni immaqa peruumineroriarama aallulluaqqinnikuuara. Taamani filmiliornerup suna taama nuannequtigitigigaa? Tassa oqaatigereerikkatta immaqa tassami unammillernartutai, ineriartorfissartai, misigisassartai, sorpassuit ila aqqusaagassaqalaartukasiugami, ja, misigisassat assigiinngitsut. Ukua aqqusaagassat eqqarsaatigeriarakkit soorlu sorpiaasinnaapput aqqusaagassat? Tassami angalanerit unammillernartut, nuannertut, immaqa pikkunaatsortaqartarpoq, tassa sulerujussuarnerit aamma atuuttarput, tiimerpassuit qarasaasiat sauna aamma pilersaarusiornerit, sorpassuugami filmiliornerup iluani ilaa suliarisassat ataatsimut poortukkat. Ja. Taava eqqaariarakku filmiliornerup iluani aamma filmilioriaatsit assigiinngitsorpassuummata, illit filmilioriaaseq sorleq illit nuannaarnerpaasarpiuk? Tassa uanga piviusulersaarusiornerit soqutigisarivakka, imatut filmini isiginnaartorsuunngilanga kisianni immaqa annerusumik isiginnaagarisarpakka piviusulersaarutit YouTubekkut, ja, Netflixikkut immaqa fjernsynikkut. Filmilioriaatsimmi allaanerusut piviusulersaarutaanngikkaluartut arlaatigut tamakkua soqutigisaqarfigi-? Tassa takkuttoqartarpoq ilaanni ila soqutiginariasaartut aamma soorunami nuannernerusarami ila aamma allakkajalaartunik eqqarsaateqarlutik saqqummiussisoqaraangat. Taakku nuannarisarpakka. Ja. Ilissi Giukkut Rasmusinilu filmiliornerup silarsua taanna ilissi siullermik Giu illit qanoq ilissi ima pingaaruteqartitsigaasiuk immaqaluunniit qanoq soqutigisaqarfigitigaasiuk? Tassa pingaaruteqartorujussuupput suulluunniit inuiaqatigiittut nammineerluta avammut nittarsaassineruniarutta tassa aqqutaapput mediat, radio, TV, annertoorujussuarmik nunarsuup sinnerani tuniniaanermut sakkussaapput pitsaalluinnartut. Taamaattumik tapersersugassaapput tamakkuninnga suliaqartut. Uanga takorloortaraluariga ila tassami nammineerlunga takorloortaraluariga, ima takorlugaannaavoq. Qaqortumi sulisartut højskoliat aaqqissuukkutsigu immaqa filmilioriaatsit maanusiliorneq, assiliineq, qullilerineq, nipilerineq, tekstilerineq, sorpassuupput filmilioriaatsit assigiinngitsut naapertorlugit suliarineqartartut. Uanga aamma taakkununnga suliaqalaartarama aallakaatitassiorneq annerusumik. Kisianni taassuma pullavigigaanni aamma nipilersortartut, suleqatigineqartartut oqarneratuut tunuaniittut amerlasoorparujorujussuupput. Taamaammat taama ittunik nunarput aningaasarpapiluunerujussuit atunngikkaluarlugit periarfissamik pilersitsisinnaasuugaluarutta, ineriartorneq ullumikkut quleriaammik immaqa sukkanerusumik aallariarsinnaagaluarpoq sunniuteqartorujussuarmik, tamakku eqqarsaatigalugit. Ja. Tassa filmiliornerup silarsua taamaallaat ammalaariaratsigu ulluni makkunani tassa Nuuk International Film Festival ingerlanneqaleruttorpoq. Ippassaq ammanersiortoq aamma tassa pingasunngornermi Katuami aamma malinnaavugut, piviusulersaarutillu nunatsinneersut marluk takuteqqaarneqarput. And with these words, I am honored to declare Nuuk International Film Festival 2020 as open. Qujanaq. Qaammaterpassuimmi Nuuk International Film Festival piareersarneqarluni ippassaq ammaanersiorneqaannaqaaq. Kalaallit filmiliortartut ataatsimoorfigisaramikku filmfestival una. Taamaammat nuannertorujussuuvoq maaniilluni. Tassa soqutiginarpoq assut aamma ullut tulliuttut takusassat soqutiginarpasittorujuupput. Alutornartuaannarpoq tassami taamatut takutitsisoqarami ukiut tamakkiinngikkaluarlugit peqataaffigisarlugit alutornarput. Festivalertoqarnissaanummik corona nalornisitsileraluarpoq. Qujanartumik Katuap suleqatigalugu soorunami taava ullummut piviusunngorpoq. Nuannaaqaangassorujuk, nuannaaqaanga. Piviusulersaarutit pissanganartuliat, ersinartuliat, quasaarusiat isiginnaagassiallu siornatigut inunnit amerlanerujussuarnit isiginnaarneqarsinnaasaraluartut ukioq manna hunnorujuinnaat isersinnaatitaapput. Festivalerneq pingasunngornermiit arfininngorneq ilanngullugu ingerlanneqartoq maanna sisamassaraat. Tamannalu aallarnerlugu nunavimmit piviusulersaarut Nunavummilu isiginnaagassiaq Sakarias Kunummit ilitsersorneqartoq alutorsaatigineqaqisumik takusinneqarput. Noah Piugattuup nunap inoqqaavisa nuutitaanerisa nalaani nalaatai isiginnaagassiarineqarpoq. Ilisarnarpoq soorlu Tunumi imaluunniit Avanersuarmi oqaasiinik imaluunniit uagut kitaami oqaatsitsineq eqqaanartupilussuupput. Nuannerpoq aamma tassami oqaluttuassartatta ilaat takuarput tassani filmimi aamma tassuunakkut naggueqatitta oqaluttuarilluarpaat. Piviusulersaarutit nunatsinneersut marluk Aasivissuit Aka Hansenimit suleqataaffigineqartoq aamma In the Shadow of the Tugtupite Katuami aamma takuteqqaarneqarmata alutorsaatigineqaqaat. Neriuppugut inuit, inuusuttut, filmiliorusuttartut arlaatigut tigusiffigiumaaraat. Piviusulersaarutit aappaanni nunatsinni qanga siunissamilu aatsitassarsiorneq pillugu ilaatigut takutitassiarineqarpoq. Inuk Jørgensen Qaqortumi peroriartortoq piviusulersaarummik aatsaat takutitsilinngilaq, piviusulersaarusiornermimi siorna nersornaaserneqarpoq. Den er filmet på 2 dage. Jeg var i Narsaq i 2 dage. Filmimik naatsuliorama ullut marluk filmiliorpunga. Suliammalu najoqqutassiaa katiterneralu ilanngullugu ukiup ataatsip missaanik suliarivara. Hans Hedtoft pillugu piviusulersaarusiama nanginnissaa pilersaarutigaara corona akunnattoortitsissanngippat. Kalaallit Nunaat sorsuutigaat arfininngorpat takutinneqalerpat piviusulersaarummi inuttaaqataasup qilanaaraa. Persuarsioqataalaarniarlunga tamaaniippunga. Arfininngorpat naggataarutaasumik taanna takutinneqarumaarpoq. Nivi Pedersenip pissanganartuliaa Updated unnummut takuteqqaarneqassaaq. Soorlu aamma piviusulersaarut nunatsinneersoq Blok 5-imi pisimasoq tallimanngorpat takuteqqaarneqartussaasoq. Piviusulersaarutit nunatsinneersut katillugit sisamat filmfestivalip ingerlanerani takutinneqartussaapput. Taakkununnga ilaavoq Anders Berthelsenip piviusulersaarusiaa Blok 5. Siullermik Anders, Nuummi inissiarsuup Blok 5-ip 1970-imi qaartup piviusulersaarusiarinissaa sooruna soqutigilartilersimaviuk? Meeraallunga tusaqqaarakku, anaanama eqqaanikuugamiuk, taava taamanili ila tupannaasakkami tusarlugu taava takorusunnarsilluni assitaa qanormita ikikkoqarpoq taamani ila qaarsimasoq tamaviaat nakkaalluni. Taava tassa ukiorpalui ingerlapput taava anaanani pulaarlunga illooraavalu tassa Blok 5 najugaqarlutik takunnittuugamik. Taava imaattoq oqaluttuarigamikku detaljenngorlugu. Taava tassanngaanniit pilerilerakku piviusulersaarusiarinissaa taava aalajangerpunga tassani suliarilerniarlugu. Taamaalilluni tassa maannamut naammassiartuaarnermini 23 minutsinik sivisussuseqarpoq. Ukiunilu arfinilingajanni suliarisimavat. Sooruna? Tassa iperartarlugu tigusaqattaarnikuuakka ila isaasalerlugu skuffimi ileqqanikuugama aamma sivisulaartumik, isikkussaa nassaarinneq ajulerakku taanna takorluukkat aamma suliarinissaa unammillernalaarami, pisuusaartitsinissartaa taanna, taannartaa unammillernaqutiginikuugamiuk taava unittuussutigalugu taanna. Taanna piviusulersaarusiat Katuami Hans Lyngep inersuani aqagu takutinneqassaaq. Piviusulersaarullu ima takutitassiartaqarpoq. Hult drøn. Jeg bliver vægtløs. Der er i dag ved middagstid indtruffet en voldsom eksplosion i en etageejendom i Godthåb i blok 5. Kan du mærke mig? Jeg trækker i dit ben nu. Jeg kunne ikke mærke noget som helst. Det var virkelig som at blive født på ny. Vi ser det stadigvæk. Andersi, tassa una piviusulersaarusiat kiisami aqagu tassa takutinneqartussanngorpoq, qanoq misigivit? Tassa tiguneqarnissaa pissangagisorujuuara qanoq tassami inuttaat taama tigujumaarneraat, immaqa taamani takunnittuusimasut arlallit nalunngilara isiginnaariarniartut. Taanna soorunami pissangagivara, pissangaginerpaavakka taakkua qanoq tigujumaarneraat. Assiliartaalu atorneqartoq qanoq imaattoq eqqukkumaarnersut. Taanna pissanganalaarpoq. Tassa isarivaatiga oqarputit taanna aqagu takutinneqartussaaq piviusulersaarusiat, Isaasalerlu suli naammassinngilaq, ullumi immiussassatit kingullerpaarpaat immiuppatit. Imaattulaanngilaq suna. Ulapilaanngilatit? Jo, ulapilaarpugut. Ippassaq immaqa pisariunertaa inissereeriaratsigu taava taassuma kingorna qatsungaatsiarami taava ullumi annikitsuarakasiugami detaljeaqqat immiutipallakkatsigu taakku ajunngillat. Taava tassa piareerpoq aqagu takutinneqarnissaanut. Ja. Taava tassa ukiuni arfinilinni skuffi ammariarlugu, matoriarlugu ammaqqittarlugu, aqagu takutereerukku skuffi matuittussaavat. Qanoq misigivit? Matunavianngilaq, angalaaruteqqaassaaq immaqa tassami takutittaqattaarlugu, Danmarkimi, Savalimmiuni naatsorsuutigaa, takutinneqarnissaa, qallunaarpaaluugami taakku sanasut ajunaartut, kiisalu, Savalimmiormiorpaaluullusi aamma. Taama una Block 5-imi pisoq, taama annertutigitillugu taavalu 1970-imi pisuulluni. Uani piviusulersaarummi soorlu atugassannik katersiniarnerit. Qanoq ukiup ingerlanerani illit qanoq misigiffigiviuk? Tassa asserpaalunnik filminillu katersiniarneq unammillernartorujusimavoq, nassaaruminaalluni. Piffissarujorujussuaq atornikuuara, qujanartumik kisianni nassaartulaarnikuuvunga, ikiuisoqallattaarnikuugama aamma assut, ujaasininnut qujanartumik. Taakkaluaqutaanikuuqaat. Taava tassa pisoq, aamma, 1970-imi pigaluarpoq kisianni aamma suli qanittutut misinnarsinnaavoq inuit taamani takunnissimasut suli amerlasoorparujussuit eqqaamasaat, uani ersarissorujussuupput. Qanoq qisuariaateqartarpa inuit soorlu tassunga tunngatillugu, Block 5-imut tunngatillugu piviusulersaarummi sananeraraangavit? Qanoq qisuariaateqartarpa? Tassa, amerlalaartut, nalusarpaat pinikuusimanersoq, immaqaluunniit taamaammat ingasatsiginikuusimasoq ilaa blokkersuaq tamaat nakkaalluni immaqa ilaasa annikinnerulaartut takorloorsimagakkit taava tupaallattarput. Taava una eqqaariarakku ippassaq, soorlu ippassaq pisimasutut imaattortoq. Taava oqaluttuartup taassuma, akunneri qulit, qammasissiarsuit iluanni pooqqareerluni ilaa taanna annattoq. Oqaluttuarnera allaannginnami soorlu ippassaq pisimasoq oqaluttuarigaa. Taanna, assut torrallakkami oqaluttuarnerani. Iluaqutaaqaaq. Rasmina, illit Block 5-imut tunngatillugu illit qanoq ilisimasaqartigivit? Tassa oqaluttuarsiarisarnikuuara meeraallungali immaqa uku, ersinartulersaannerup imaattoq. Oqaluttuarineqartarnerani. Kisianni nalunngilara Aanersip, qangali taanna tusallattaartarnikuugiga aallartikkaa. Imatorsuaq, ilisimasaqarfiginngilara susoqarnikuunera taamaammat una ilanngutassiaraannguaq takutinnerani assorujussuaq, eqqarsaammernartorujussuuvoq. Pissanganarpoq aamma takunissaa, ima, qilanaarnaqaaq. Filmiliornerup silarsuaaniit nipilersornerup silarsuanut ikaarsaassaagut. Tassa Geo, illit nunatsinni nipilersortartut kattuffianni siulittaasuuvutit. Maannamut illit, nunatsinni nipilersortartunut atugassarititat, maannakkorpiaq illit qanoq igivigit? Tassa siullermik oqaatigissavara, aasaq, nipilersortartut kattuffiat ataatsimeersuarput juulip aallaqqaataani. Taassumalu kingorna aasarsiorneq ingerlavoq aatsaallu aggustip ingerlanerani siulersuisut, imaat ingerlaqatigiilerput ataatsimeeqatigiittarnerlu. Saninniippoq, Rasmina siulittaasup tullia. Ja. Taanna aamma siulittaasup tullia aamma suleqatigiinnissarput qilanaarnarpoq, suli aatsaat aallartisarluarpugut. Kisianni apeqqutigisarnut tunngatillugu akissaguma Piffiit ilaanni nalunngilara pitsaasorujussuarmik, ingerlasoqartoq kommunit assorujussuaq, pitsaasumik, ataasiakkaat ingerlatsilluarput, innuttaasunik periarfissiilluarlutik. Kisianni aamma piffiit ilaanni, periarfissiigaluarlutik kisianni soorlu, sulisoqanngitsoq. Imaluunniit, nipilersuutit amigartut, ila soorlu assersuutigiinnarlugu. Piffillu ilaanni periarfissaqanngivissorlutik soorlu nunaqarfinni, illoqarfiillu ilaanni. Taamaammat, suli aaqqitassaqarpugut, aamma taajugassaqarpugut, qularinngilara aaqqitassaqartuaannassasugut. Taamaammat, pitsaanerusumik, qanoq, kalaallit tamatta suleqatigisinnaanerput eqqarsaatigalugu suliniutissatsinnik taakkartuivugut aamma imaattoq, qanimut, qaninnerusumik nipilersortartut sinerissatsinniit qaninnerusumik suleqatiginiarlutigit ilaasortanngorsinnaanerat nunatsinni tassami Nipilersortartut Kattuffianni oqilisarnikuuarput, tassalu bandit aammalu inuit ataasiakkaat kisimillutilluunniit aammalu peqatigiiffiit ilaasortanngorsinnaanerat periarfissanngornikuuvoq. Taamaasilluta aamma uagut illoqarfinniit, tassami peqatigiiffiit allallu suleqatigalutigit immaqalu aamma bandit piumasaat naapertorlutigit kommunerisaannut sumiiffigisaannullu angusinnaaniassagatsigit piffissami aggersumi, imaanngitsoq aqagu, kisianni piffissami aggersumi. Taamaasilluta pitsanngorsaatinissarput takorloorparput. Rasmina, illit tassa uani aamma kattuffimmi siulittaasumut tullersortaavutit, aamma Nuummi inuusuttut siuarsartut tassa NUIF 2011-minngaanniit 2019-ip tungaanut aamma pisortaaffigiva. Taavalu NUIFip aamma nakkutigisaanut ilaapput ukua nipilersortarfiit pingasut, maani Nuummi nipilersortartut sungiusarfigisinnaasaat. Illit tassani pisortaanerpit nalaani atorneqarnerit taakkua sungiusartarfiit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa taakkua sungiusartarfinnguit pingasut Miani taasartagaat, Mia 1, 2, 3. Taakkua Nuummi innuttaasunik taavalu avataani Nuuk nipilersoriarfiusorujussuusarami. Avataaninngaanniit tikittunik appittussanik imaluunniit nipilersoqatigiinni tamanik atorneqartarput. Taamaakkamillu ullut tamaviisa atorneqartarlutik. Taava ukua aamma nipilersuutit soorlu trummit, forstærkerit assigiinngitsullu atorneqartuaannarami aamma taakku nungullariartortarneri, aserfallatsaalinnissaq ilaatigut unamminartaraluartoq kisianni tassa imaattoq. Sapinngisannguarput tamaat, NUIF-imi sulisut taakkua isumagisarpaat, taamaakkami ilaannikkut amigartarput taakku sungiusartarfiit pingasut, immaqa aamma sungiusartartut piumasaqaataat assigiinngitsorujussuusaramik nipilersoriaatsillu apeqqutaallutik aamma qanoq inneri taakkua. Kisianni tassa, qanoruna. Innuttaasut taakku pisinnaatitaaffigisarpaat taakku atuinissaminnik. Anders, illit aamma nipilersortaruit tumepparpaarlutillu inuusuttuaraallutilli aamma tassa nipilersoqataasarlutit pigavit. Sungiusartarfinnut tunngatillugu illit qanoq misigisaqarnikuuvit? Tassa periarfissaqartuaannarnikuugatta uagut, imatut annerusumik soorunami taakkua taagugaa ilaa trummit taakku sequminnikut, ingammik trummertartuullu ilaa, tassami. Aserfallatsaalinissaat taakkua immaqa unammillernartuujuaannarunarput. Kisianni tassa periarfissaqarluartuaannarnikuuvugut inuusukkallaratta aamma silamiukkut aqqutigalugu sungiusartarnikuugatta. Ja. Sisimiuni nipilersorluni sungiusarfiusinnaasoq atorneqartorsuunngilaq. Sungiusartarfimmilli atuisartut nipilersornermik nuannarisaqarluartut naapippagut. Tallimanngornermi unnulaalersoq nipilersornermi linniarfiup Serraviup sungiusartarfiani. Sungiusartarfimmik atuisartut ilaat sungiusaleramik piareersarput. Nipilersortartut peqatigiiffiat Toornaq aqqutigalugu maani sungiusartarput. Hajorinngeqaaq taavalu ilinniartuunerput uagut ilaasalu under 18-iunera peqqutigalugu akikillisaavigineqarlutalu pigatta iluarpoq. Sungiusartarfiup maani sungiusartarfiit amigalaarunaramik. Imaattumik Sukorsinik peqarpoq. Taava tassa Sukorsinik aallartinnikuuvugut. Iluartorujussuuvoq, qanoq, nuannerpoq periarfissaqarlunilu allanut ammariaannanngornissinni nuannertorujussuuvoq. Serravimmi ilinniartitsisoq René Ingemann peqatigiiffimmi Toornami ingerlatseqataavoq. Oqaatigaalu sungiusartartut akiliuteqartinneqartartut Serravimmut isernissamut qularnaveeqqut ilanngullugu. Elektronisk skivemik matuersaa taanna. Taassuminnga akiliunik taava qaammammut aamma akiliisarlutik. Soorlu assersuutigiinnarlugu Ilinniartuugaanni 25 kroneqarpoq, ilinniartuunngikkaanni 50 kroneqarluni. So taamatut ingerlariaaseqarput. Sungiusartarfimmilli atuisartut ikittunnguusut Renip eqqaavaa. Ukulu ilinniartut nipilersoqatigiittut, tassa banditut, sungiusartarfimmiinnerusartut. Qanoq akulikitsigisumik sungiusartarisi? Piumaagatta ullut tamakkiaasarpagut. Ullut tamakkiaasarpagut kisianni maannakkut akuttortorujussuupput. Kiiortut immaqa peqqutaammerullutik. Ujartuisuaraluarpugut nipilersortussanik, nipilersortartussanik, maani sungiusartartussanik, siuariartorsinnaasunik kisianni. Naluara sooq taama ajornakusoortiginersoq maani taamatut sungiusartarfimmi atuiniartunik nassaaruminaatsiginera. Peqatigiiffik Toornaq nammineq nipilersuutaateqarmat maanilu sungiusartoqartuaannarsinnaammat Rene oqarpoq nipilersoqatigiit sungiusartarfissagissaartut aammali allatigut periarfissaqartinneqarlutik. Serravimminngaanniit studioaqqami computeri, monitorit, lydkorti tamakkuninnga peqartinneqarluni. Taava kursusertinneqarsinnaallutik Toornami ilaasortat taava soorlu immiussisalersinnaallutik taamatut. Tassuuna aamma periarfissaqarpoq taamatut. Qasserialernerpugut open scene. Sisimiuni nipilersornermi ingerlataqartut tusarnaartitsinissamut periarfissagissaarput qaammammut ataasiarluni scene ammasoq Taseralimmi ingerlanneqartarmat. Iluartorujussuuvoq ammarnissamut sungiusaataangaatsiarpoq. Patrickip scene ammasoq sungiulluarsimavaa, misileqqaaramiummi ima eqqaamavaa. Inuit qiviarsinnaanngilakka kukkuunnarlu guitarerlugu, kukkuunnaagillu. Maannakkut sungiukkiartuaariarpara. Pikkusussinnaariartulerpunga. Amerlasoorpassuit tusarnaariarlutik, assut nuannarinnillutik takkuttarput. Una aamma inuppassuit appikkusuttartut amerlasoorujussuugamik soorlu trommilersunngikkaluarlutik, bassilersunngikkaluarlutik soorlu guitarerlutik erinarsortartukujussuit tamakku periarfissaqartarput tusarnaartitsinissaminnut taamatut. Kio, ilanngutassiami takuarput tassa Sisimiuni sungiusartarfimmik atuisut ikittuaraasut. Nunatsinni nipilersornerup soqutiginerata annikilliartornerani oqassagutta ingasuppallaarpa? Imaassinnaavoq ilumoortortaqartoq. Aamma imaat pingaartumik ukioq manna nipilersortartunut atugassarititaasut oqimaatsorujorujussuupput, annertoorujussuarmik nipilersortartut periarfissaqarpianngivipput tusarnaartitsinissamulluunniit inersuarnut anginerusunik periarfissaqanngivipput. Taamaallaat piffinni ataasiakkaani imerniartarfinni inersimasunuinnaq. Aammalu immaqa aaqqissuussanik annikittuinnarnik. Taannaannarluunniit eqqarsaatigissagaanni imaattoq ukiuni kingullerni immaqa tassami sanilliussisaqattaarnianngikkaluarpunga kisianni timersornerup ila nermut sanilliussigutta imaluunniit pinaveersaartitsinermut sanilliussissagutta nipilersortarnermut kananerujorujussuarmiippoq inuiaqatigiit ataatsimoorlutik akilerusutaanni ila. Inuiaqatigiit ataatsimoorlutik akilerusutaat timersorneq annertoorujussuuvoq. Aamma aningaasassaartipparput tamatta akileraarutitsinninngaanniit. Aamma imaat pinaveersaartitsinermut tunngasut. Kisianni aamma taakkua tamakku ila inuusuttorparparujorujussuaqarpoq aamma imaat angajoqqaavit ila kikkut tamarmik akileraartartuupput. Taamaammat kisianni naligiinngitsorujussuupput, ersarissorujussuuvoq. Kisianni taanna allanngortinniarlugu uanga siunnersuutigerusussinnaagaluarpara soorlu Kujataani nipilersornermi aasat tamaasa ingerlatsisoqartaleraluarpoq pitsaasumik aamma Tunumi aamma Nuummi aasaq ingerlat. Kisianni avannaani taamaattoqanngivissorpoq. Kisianni taamaattoqaraangat meerarparujorujussuuvoq, uanga nammineerlunga ilinniartitsisutut peqataanikuugama ataasiarlugu. Meerarparujorujussuupput, inuusuttorparujussuupput, aamma inersimasut arlalissuupput. Taamaammat soqutigineqarnera annertoorujussuugaluarluni, kisianni aallunneqarnera, akissaqartinneqarneralu immaqa pitsanngorsartariaqarparput. Ataatsimoorullugu. Tikkuartuinianngilanga uku pisuupput. Kisianni immaqa ataatsimoorullugu aaqqissuuteqqittariaqannguatsiavissorpoq pitsaanerusumik ullumikkut. Tassa imaappoq, immaqaluunniit amerliartoqqilissappata tassa nipilersornermut soqutiginnittut taavalu aamma sungiusartarfinni atuisut amerlanerulissappata taava meeqqaninngaanniit aamma timersornertulli nipilersorneq aallunneqartigisuuppat immaqa tamanna taava iluaqutaassagaluarpoq. Ilaana, aperiinnarsinnaavakkit nipilersorneq imaluunniit tusarnaarnissaq pinngitsoorsinnaaviuk ullormut? Ilaa. Inuup immaqa amerlanerpaarpaat nunatsinniittut, nunarsuarmiittut immersorneqarnissartik pisariaqartittarpaat. Taavalu taakkuupput inuit piginnaasallit ilaa, piginnaaneqartortagut tassaapput taakkuninnga nipilersuutinik ineriartortitsisut. Kisianni soorlu nipilersoriaatsinnik assigiinngitsunik ilaa nipilersoriaaseq tassaaginnannginnami bassi, guitari, trommillu. Kisianni aamma allarparujorujussuupput erinarsoqatigiinninngaanniit, erinarsornerinnerminngaanniit jazzit, rockit, assigiinngitsorpassuit, periutsit, nunatsinni aallunnerusuugaluarutsigit pitsaasorujorujussuarmik aamma kinguneqarsinnaasoq uanga isumaqarluinnarpunga. Minnerunngitsumik soorlu aamma uku oqaatigerusussinnaavakka soorlu nunani allani X Factorik, talentit ingerlanneqartarput. Kisianni nunatsinni ingerlatinngiivitsortarpagut. Immaqa piginnaanilippassuit saqqummeqarsinnaagaluarput taamaasillutik. Aammalu immaqa sungiusartarfeqarneq ilaa tassami. Ja. Inerisinnaallugu. Anders, illit tassunga isumaqataavit, nipilersorneq aamma timersornertulli aamma siuarsarfigineqarpat? Suu, ilaa, tassa, tamarmik inuusuttuaqqat eqqarsaatigissagaanni ilaa, taakkua aamma allaqarami ilaa, timersortartoorusuttoqarpoq aamma allat immaqa soqutiginnipput nipilersornermut, immaqa aamma allat filmiliorneq assiliineq imaluunniit sunaluunniit. Tamarmik inuusuttut arlaannik periarfissaqartariaqarput aamma allanik alternativiusinnaasunik aamma allatut aamma eqqarsartartut immaqa tassami peqarami ilaa, allanik misigisaqarusuttut aamma. Ja. Rasmine, aamma illit uani kattuffimmi siulittaasup tulliugavit. Illit nipilersorneq illit inuuninnut qanoq illit sunniuteqartigiva? Sunniuteqartorujussuuvoq, ulluinnarsiutigivara, angerlarsimaffitsinni ulluinnarsiutigivarput. Aamma uiganukannguaq nipilersortartuugami. Namminerlu aamma uanga nipilersortartuunngikkaluarlunga kisianni soqutigisarivara. Immaqa nipilersuusiornermut taalliorneq taanna ingerlattarpara. Taavalu aamma assigiinngitsunik saqqummersitseqataallunga misilittagaqarfigalugu. Taamaakkami uannut nipilersorneq nunatsinni pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaakkami isumaqataavunga ukununnga angutinut marlunnut nunatsinni piorsarsimassuseq nuna tamakkerlugu suli nukittunerusariaqarpoq. Assigiinngitsorpassuupput, nipilersorneruppat, isiginnaartitsineruppat, suuppat, taakkua uagut nammineerluta inuttut piorsarsimassuserput taanna nukittorsagassaavoq. Taamaakkami neriuppunga tungaanut ingerlasugut. Taamaakkami pilersaarutit takorluukkat taakkua tikikkusunnartorujussuupput aamma. Rasmine, nipilersornermut tunngatillugu pingaartitsinerit tusareeratsigu massakkut sammisamut allarluinnarmut pilerpugut. Tassa timersorneq. Timersorneq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq, inooriaatsinnut ullumikkut ilaalluinnartuuvoq. Ajornanngikkaluarpoq ullut tamaasa timersortarusukkaluarpunga. Kisianni tassa aamma allanut aamma suliassaqartarama kisianni salliutitama pingaartitani siullersaavoq ilagivaat. Tassa aallartikkat oqaatigivat marlunnik qitornaqarlutit, timersortarlutillu. Taanna ernereernerpit kingorna timit. Taanna timivit allanngornerujussuaq qanoq sutigununa taama allannguuteqartigisoq? Siullermik meerartaarama imatut misiginngilara kisianni inuusuttuaraallungalu assammik arsarneq timersuutiginikuuara. Taava meerartaareernerma kingorna qinernikuugakku ernera Marco ilaginerorusullugu. Taamaakkami imminut piffissaqanngitsutut inissinnikuuvunga. Taava Allanik nammineerlunga ujartuinikuuvunga immaqa soorlu arpallunga, fitnessimiillunga, ukua qasujaallisarnermik annerusumik. Taanna aamma inuusuttuullungalu ingerlattarnikuuara. Taava aappassaanik meerartaareernerma kingorna taanna uannut unamminarnerunikuuvoq. Timiga allanngornerunikuulluni. Taava immaqa qanoruna, oqaatigilluaannaraanni soorlu sanigorsarneq, timigissarneq, taanna annerujussuarmik nukarlermik meerartaareernerma kingorna ingerlannikuuara. Taamaakkami aamma arpattartuunikuuvunga, soorlu aallaqqaammut aallartikkama una sanigorsaatigiinnarlugu timigissaatigalugu taanna naggataatigut unammisunik peqataasalerlunga kiisa takisumik arpattalerlunga, maratonnertalerlunga soorlu assigiinngitsut. Aamma nammineq anaananngorlaatut nammineq soqutigisaq aallaavigalugu ingerlanissaq pingaartuugami iluatsissappat. Aamma ulluinnarmut naleqqussarsinnaaneq, nuannarinagu timersorniarsarisaraluarutta iluatsinngitsoortuaannarpoq. Taamaakkami ilumut timersuut nuannarisaq toqqarsimanerlugu imaluunniit aallukkusutaq ujartornissaa aamma taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorlu uanga ukiut kingulliit ullumikkumut aamma timersuut immaqa takorloornikuunngisaannakka aqqusaarlugillu ingerlattarpakka massakkut. Uanimi timersornermi ajugaarusussuseq imminut unammillilaarneq. Aap. Ernereernerpit kingorna qanoq illit tamanna misigiviuk? Assigiinngitsorpassuarnik aqqusaagarnikuuvunga, ulloq manna tikillugu, ukiumut anguniagassittuaannarpunga imminut. Soorlu ukioq manna una angorusuppara taamatut. Taamaakkami ukiut kingulliit kingumut qiviassaguma taanna ujaarlerusaartuaannarnikuuvunga, aamma pingaartittuaannarpara peqqissaarullugu timersuutit ingerlannissaat. Taamaakkami anguniagaqassagaangama timiga sissuerlugu piffissara aaqqissuulluarlugu, tassani aamma ilaquttat pingaaruteqartorujussuupput, tapersersorteqarnissaq ingammik meeraqaraanni mikisunik. Angajoqqaakka, nukannguarlu assorujussuaq tapersersuinikooqaat ukiuni taakkunani. Soorunami aamma qitornakka naammagittarlutik peqataallutik kisianni aamma misigisaqarnikooqaagut timersornerup iluani. Ja. Aasianni suleqaterput Pauli Viile anaananngorarnerup kingorna timersortarneq pillugu apersuinikuuvoq. Paulillu apersorpaa Toorannguaq E. Nielsen. Timersornermik, minnerunngitsumik arpannermik soqutigisalik, anaanaq kisimiittoq, Toorannguaq Eriksen Nielsen, 38-nik ukiulik, pingasunillu meeraqarluni. Inuusuttuaraallunga timersortorujussuunikuuvunga, meeraallunga inuusuttuaraallunga, kisianni uninnikuuvunga. Angajulliummut meerartaarnissamut tungaanut timersornikuunngilanga. Akulleq 12-inik ukioqarpoq, aamma taassuma tungaanut timersortuunikuunngilanga. Kisianni nukarleq 10-nik ukioqarpoq. Nukarlermik naartulertussaallunga timersorneq aallartinnikuugaluarpara 2009-mi, kisianni naartuleruma unitsinnikuuara. Timersortalernissaq Toorannguamut eqqarsaataannaasarnikuusimapput. Piviusunngortinnissaa ajornakusoortittarnikuuakka pissutigalugu kisimiillunga timersorniarnissara ajornartorsiutigisarakku. Kisimiilluni timersussagaangami ajornartorsiutigisarpaa kinguartitsisarnini aammalu utoqqatsissutissarsiortarnini. Kisiannili anaanaqateqarpunga, kammalaateqarpunga meeralinni aamma. Taakku peqatiginerani isumaqatigiittarpugut qaqugumut naapissanerluta, taamaalilluta timersoqatigiittarpugut. Taamaalinikkut timersorneq ingerlatiinnaavilernikuullugu. Meeqqani nukarliit marluk ukiumikkut nikingavallaannginneri pissutigalugit piffissamik annertuumik atuiffigisarsimavai. Timersorniarnissara tassani ajornartorsiutigilaartarnikuuara. Kisianni Niviaaluit ataataallu ikioqatigiittarnikuuvugut timersornissatta tungaatigut. Nukarlequtini ataatsimik ukioqartoq arpanneq aallartissimavaa. Tassanngaanniit timersuinnalernikuuvunga. Tassanilu, tassanngaanniillu timersortarnera aallutiinnaavilernikuullugu 2011-minngaanniit massakkumut. Toorannguup sapaatip akunneranut ullut sisamat tallimalluunniit timersornermut atortarpai. Apeqqutaatittarpaalu ukiup qanoq ilinera. Kisianni sapinngisara tamaat timinni aalatitsinissara pingaartittarpara. Uangaannaanngitsoq kisianni aamma meeqqakka peqatigalugit. Aasaanerani meeqqakka silami arpaqatigisarpakka. Taava ukiukkut crossfittertarama taava meeqqakka peqatigalugit crossfitteriartarpugut aamma. Toorannguaq timersorneq aallaavigalugu qanigilluinnaqqinnaakkaminnik angajoqqaaqatiminik kammalaatitaartornikuuvoq. Ima qanitsigilernikuuakka ilaquttatut allaat isigisinnaallugit. Ulluinnarput timersornermut tunngasarpoq, kisianni aamma ilaqutariittut ataatsimoortarpugut meeqqagut peqatigalugit nereqatigiilluta, timersoqatigiilluta, ataatsimuualaarluta, angalaarluta, angalalluta atortalernikuuagut. Rasmina, uani ilanngutassami Toorannguup oqaatigisai soorlu immaqa ilisarilaassagitit? Tassa ilisarnartorujussuupput, una, tassa Toorannguaq ilisarisimavara ukiut kingulliit aamma qanoq timersortigisoq nalunngilara. Taamaakkami ulluinnarmi taakkua soorlu soqutigisa aallaavigalugu aamma inooriaaseq aaqqissuunnissaannut, qanoruna. Anaanaalluni pingaarnerpaajusarami meeqqat. Aamma tassa nukissani aallerfiusarami timersorneq, imminut iluarisimaarneq, imminut iluarisimaaruma taava aamma allanut nukissaqassuugut. Anders, illit aamma nalunngilara tassa nukkassartarfimmiittarlutit aamma pisartutit. Una ilisarisinnaaviuk soorlu, tassami anaanaanngikkaluarpusi kisianni anaanannguarnerup kingorna timersornerup unikaallattarnera, illit soorlu timersorneq unikaallattoorlutit piumassuseeruttoortarnikuuit? Tassa anaananngoramali taanna misigivara. Naa, ja. Tassa, ja, maannakkut soorlu ulapingaatsiarnikuunerma kingorna ila unittooqqasorujuuvunga, tassa taanna piumaffiginiarsarineq aallarteqqittarpoq, immaqa ulapikkunnaameriaraanni. Taava ingerlarsulereeraanni nammineq immaqa soorlu marluk pingasoriarluni sungiusareeraanni nammineq soorlu kaavilertarami. Taava taanna tassa imminut siullertigut piumaffigisaqattaalaarneq immaqa piumasaqaataalaartarpoq aallartinniaraanni. Kiu, illimmi timersornermut tunngatillugu, timersorneq Kiulu qanoq ataqatigiitsigippat? Tassa uanga siullermik tunngavissiorneq nuannarisorujussuuara. Soorunami timersortarnikuuvunga kisianni soorlu aningaasaateqanngikkaangama ila piumassuseeruttarpunga. Kinaluunniit, kikkulluunniit, inuiaqatigiinni ila aningaasaqarnikkut inissisimanerlutsillutik sunaluunniit aamma piumassuseq annikinnerulertarpoq. Taamaattumik taanna ataqatigiittorujussuunnguatsiarpoq angajoqqaanngortartunik soorlu qanoq inissisimaneq aningaasatigut angerlarsimaffeqarnikkut ilaalu ilanngullugit. Qanoq oqimaatsigisumik atugaqarnerat taakkua aamma piumassusaannut attuumassuseqartorujussuunnguatsiarpoq. Taamaammat uanga taakkua isumaliutigisarpakka soorlu piffinni assigiinngitsuni imaattoq. Qanoq inuttut inissisimavunga aamma piumassusera sumiippa nalimmassartarlugu taava ila. Taava tassunga soorunami nakkaannannginnissaq ila timersulaartarneq aamma qarrattamut iluaqutaasarpoq. Pingaartumik immaqa angajoqqaanngorsimagaanni arnaannaannuunngitsoq aamma ataatanngorsimasunut. Oqimaalliuutit piilaarlugit oqittumik eqqarsarnissaq aallaavigalugu immaqa ullormut timersulaartarnissaq immaqaluunniit sapaatip akunneranut marloriarluniluunniit timersulaartarnissaq taakku aallarniutaasinnaassorujussuupput inuttut oqinnerusumik inuuneqalernissamut. Rasmina, illit ilaqutariittut timersoqatigiinneq, ilaqutariinnerup timersoqatigiinnerup arlaatigut sunaana taama immikkuullarissutigigaa? Ilaqutariittut. Tassa uagut pingaartittorujussuuarput meeqqamik kimmatalik arlaannik soqatigiuaannarpagut, sisorarneq, ilaatigut arpanneq, immaqa meeqqat mikinerugallarmata. Taava massakkut ullumikkut meeqqagut inuusuttunngornikuupput 20-nik 17-niliingajalersunik erneqarpugut. Ataatsimoortilluta immaqa fitnesseriarneq taanna ataatsimoorfigisartorujussuuarput. Nuannaarsuartarpunga qamuuna. Ernikka oqarfiginikuuakka, arlaata maratoneqatigerusuppanga maratonimut arpaqqikkumaarlunga. Kisianni aamma ukua sisorarluni, soorlu immaqa Aasiaat Eerikkut aamma taakku pilerinartorujussuupput, peqatiginissaat kisianni ernigut allanut soqutigisaqarami timersornikkut taanna. Aap. Kingulliuttarpoq. Ja. Maannakkut ilanngutassiami takusaqalaassaagut, tassa ilanngutassiaq taanna paasissutissiinerussaaq. Tassamigooq arnat timersortartut angutinit ikinnerusut kisitsisit takutissimavaat. Nunatsinni timersorneq ataatsimut isigalugu arnat angutinit ikinnerunerat kisitsilisut takussutissaqarpoq. Tamanna aamma erserpoq siornaassuanngortoq Idrættens Analyseinstitut nunatsinni timersorneq pillugu nalunaarusiormat. Meeqqaniit inersimasut ilanngullugit arnat ikinnerussuteqangaatsiarput. Allaammi timersoqatigiiffiit ilaat arnartaqanngitsulluunniit nalunaarusiami erserpoq. Inuusuttuaraanermi inuusunnermilu 2030-llu akornanni ukioqarnermi timersoqatigiiffinni ilaasortaalluni timersorneq atugaanerulersarpoq. Taamatulli ukioqarnerup nalaani inuunermi allanngulernerup nalaa atuallanneqartartoq aamma oqaluttuarineqarpoq. Ilinniagaqartoqartarpoq nammineq inigisaqalerneq, ilaqutariittullu inuulerneq aamma meeqqiorneq pilersarput. Idrættens Analyseinstituttip nalunaarusiaa malillugu ukioqqortusiartornermi timersoqatigiiffinni ilaasortaalluni piffissani aalajangersimasuni timersortarneq amerlasuut atugariunnaartarpaat. Allatut oqaatigalugu qaqugukkut timersulaarnissanut piffissaqalersarneq najoqqutaralugu timersorneq atugaanerulersarpoq. Ukioqqortusiartornermilu timersuutit atugaalluartut ilagaat timigissartarfinni sungiusarneq soorlu CrossFit, arpanneq imaluunniit pisuttuarneq. Timigissartarfinnilu arnat sungiusartartut amerlapput. Tassaminngaanniit arsaarneqarlutik. Angutit utoqqasaannik timersortalernermi isikkamik arsaanneq pingaartumik soqutiginerusaraat. Timersoqatigiiffinnut nammineq piumassutsimik suliniarnermi angutit siulersuisuniikkajuttut erserpoq. Arnat namminneq piumassutsimik suliniaqataagaluarlutik siulersuisuni takussaannginnerupput. Tassungalu nassuiaataasinnaasutut tikkuarneqarpoq timersoqatigiiffiit aqunneqarnerat angutinut tulluarsagaanerummat naak tamanna annerusumik itisilerneqanngikkaluartoq. Maanna Qaqortumut attaveqarpugut, tassa taekwondortartoq, taassumalu saniatigut arpattartoq Betty Ottosen. Betty, illit tassa meeraallutilli timersorneq inuuninnut ilaalluinnarpoq. Taava 2015-imi marsimi anaananngorputit. Illit ernereernerpit kingorna timersornerit qanoq ingerlatsigiviuk? Siullermik tassa silattoqqussarivara, silattorpunga taekwondo ingerlallugu. Taava naartulereerlunga timersorneq ingerlatiinnarpara. Taanna ineeriaaserisara ingerlatiinnarlugu. Ernereernerma kingorna qaammat ataaseq uninngavunga, ilora mamisarniarlugu meerartaaralu ilinniarlugu, ineeriaaseq allanngorujussuarnera taanna tiguniarsarillugu. Aamma nutaasorujussuugama anaananngornikuulluni ineeriaaseq allanngorujussuarnerani. Taava piareertutut misigigama, timersulaartarnerit aallarteqqipput. Timera allanngorujussuarnikuusoq, militsitsininni nukikka orsukka suut tamanukunnikuullutik, tassa aalajangerpunga ineeriaasera ingerlatiinnassallugu. Aamma uannut peqqinnarsorigakkit, erninnut nukissaqarluarusukkuma imminut imerteqqaartariaqartassagama soorlu timersorneq nukinnik aallerfigisarami. Betty, uani erninissat sioqqullugu taava erninerpit kingorna timersornerit qanoq allanngortigiva? allaanererujussuarpoq. Naartinngikkallarama timersornera nalinginnaasutut ingerlavoq. Kisianni naartininni soorunami aamma timersornera allaanerulaarpoq. Qaammatit arfineq sisamat timera allanngoriartornerani assut uani malinnarami. Taava ernereernerma kingorna piffissaq taavalu nukissaq allaanerussutigikuluuraat malugisinnaavara, qanortoq nassuiarniassavara. Anaananngoreernikuulluni soorlu sinimmi amigaateqarneq, tapersersortit, soorlu tamakku aamma malinnaaqataagamik. Betty Ottosen Qaqortuminngaanniit, qujanarujussuaq periarfissaqarfigilaarsinnaagatsigut. Qujanaq. Ilanngutassiami maanna aamma takusaqaqqilaartussaassaagut, tassa suleqaterput Paalu Møller minitsimik apersuinikuuvoq. Taassuma arnat pingasut timersornermik nuannarisaqarluinnartut apersorpai. Taakkulu anaananngornermi kingorna timersuleqqinnermik timertik allanngorsimaqisoq aamma malugaat. Timersorneq arnarpassuarnut ulluinnarsiutaasarpoq. Meerartaarnerli arnat ilaannut inuunermik allanngortitsisarpoq. Meeraqannginnermi piffissaq timersornermut atussallugu ajornanngitsoorarsuuvoq. Ingammik uummateqarfigalugulu, soqutigisaralugulu, nuannaralugulu, pikkoriffigalugu. Tuutali inuunermik allanngortitsisuni kisimiinngilaq. Meerartaanngikkallarama piffissaq sunaluunniit atorsinnaavara sungiusarlunga, kisianni meerartaarnerma kingorna isumagisassaqarpassuit panigalu isumagisussaallugu. Tassa killeqarnerujussuuvoq sungiusarnissaq. Taanna sukkassuseq atuinnarlugu systemi misileqarneruvoq. Ernereerlunga angajullermik taava qaammatit marluk qaangiummata pingasuunngikkunik håndbolderiarama timersornikuunanga. Tassa nammineq immannguaq angerlarsimaffinni aalanikuullunga. Taava arpaqqaaqqaarama eqqumiissuara, soorlu suna tamarmi soorlu aalasoq malugisinnaallugu, ilormiu soorlu aalasut. Qarasara soorlu taamatut pisinnaasoq qangatut, taama misigigaluarlunga kisianni timera arriitsuararsuaq. Qanoq pisinnaasat allarujussuullutik taama tassami. Qangaanerusuminngaanniit. Timersornerullu tungaatigut unittooqqareernerup kingorna apersukkagut aallarteqqinnissamut kaammattuutissaqarput. Innersuunnartorujussuuvoq aalanissaq, imaat timersornissaq, imaanngikkaluartoq. Assorujussuarluni kisianni arlaatigut timersulaartarluni iluaqutaasorujussuusarpoq. Meerartaareernerup kingorna timersortaleqqinniaraanni aalajangiusimasariaqarpoq imminut piumaffigaluni. Unittuunnginnissaat uanga massakkut aallartikkiartuaaqqeriarama paniga unammisalerluni. Ugguartarpunga maannakkut eqqarsaatigileriga qanoq sivisutigisumik unittooqqanikuunerlunga. Nuanneqaaq uteqqikkiartuaarluni. Maanna apeqqut kingulleq tamassinnut, timersorneq, inuit kikkuugaluartugulluunniit timersornerulissagut taamalu ingerlareqqinnaveerutta qanoq iliortariaqarpugut, Rasmina? Ja, tassa immaqa timersorneq soqutigigaanni aallukkusukkaanni taavalu tassami. Immaqa inooriaatsimut ilanngunnissaa taanna eqqarsaatigisariaqarpoq, taavalu timersuut nuannarisaq, immaqa nassaariniarneqarsinnaavoq misilittaganikkut. Taava taamaasilluni tassani aamma misigissusaagami timersorneq. Ja. Taamaakkami taanna inooriaatsimut ilanngunnissaa taavalu timersuut nalugaanni sorusunnerluni ujartornissaa taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Kiiu, illimmi naatsikullannguamik. Tassa soorunami sumiiffitsinni ila illoqarfigisatsinni imaat. Immaqa kaammattoqatigiinneq annertuumik atorsinnaavarput aamma allanik qissimigaalaarluta internettikkut, YouTubekkut sunaluunniit ujarsinnaalernikuuarput. Taakku periusaat ajunngilaq atulaarlugit, soorlu tamakkua qanoq iliortarpat, aamma nunatsinni tamakku atorsinnaavagut, atorsinnaanngisagut peerlugit, atorsinnaasagut atorlugit. Taamaalilluta aamma kaammattoqatigiilluta immitsinnut ataatsimut ikinngutigiinnerput annertusillunilu taavalu aamma ila qiimanerput annertusiartussannguatsiarpoq. Anders illimmi. Tassa imminut immaqa piumaffigisinnaaneq aallukkusutat aallunnissaannut, nuannaralugit aallullugit, tassami nuannaarlutik taakkua immaqa motivationimut pingaarnerpaagunarput. Pulaartugut filmiliortartoq Anders Berthelsen, nipilersortartut Kattuffianni siulittaasoq Kia Olsen aamma timersortartoq Rasmina Geisler. Qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigut, tassa aallakaatitaq naanialerparput. Ja. Taamaalilluta aallakaatitsinerput naanialeratsigu eqqaasitsissutigiinnassavara Facebookitsinni malinnaasinnaagassi, tassani quppernitsinni sammisassannut tunngatillugu suut sammissanerigut takusaqarsinnaavarsi aamma aallakaatitsisarnitsinni kipilaarlugit, sivikitsunnguanngorlugit ikkussisarsinnaavagut Facebookitsinnut. Malinnaalluarniarisi aamma marlunngorpat isiginnaaqqinniarisi unnussiorluakutsoorniarisilu.